So while we are driving, a couple of technical information concerning the lake. Como Lake is the third largest Italian lake. Largest one is 300 meters wide, and the largest point is at the height of Bellagio, where we are going to navigate. With these three, on the other hand, Lake of Como is the deepest European lake, not just one few kilometers ahead from here. So recently it has been recorded more than 450 meters deep. Ya, un par de detalles técnicos sobre el lago de Como, que es el tercer lago más grande de Italia. El más grande es el lago de Garda. Después está el lago Maggiore y después el lago de Como. Bueno, al vuelo de pájaro desde la ciudad de Como, el extremo sur, hasta la ciudad del pueblo de Colico, el último pueblo al norte, son como 40 kilómetros. Y en el promedio son 1 kilómetro, y más ancho es a la altura de Bellagio, que son 3 kilómetros. Bueno, el lago de Como, pero es el lago más profundo aún de Europa, porque justo pocos kilómetros más adelante de aquí, de recién grabaron más.
angoli.